Alors, les tableaux, il est pointeur. Alors, un tableau, normalement, c'est comme étant un ensemble des variables qui sont juxtaposées l'une après l'autre. Alors, ils ont le même nom, mais on les différencie par un indice. Donc, ici, par exemple, c'est A0, A1, A2, A3 jusqu'à N. Donc, toujours, dans un tableau, on a, pour les tableaux statiques, on a un nombre qui est bien déterminé. Alors, le N composant, ça veut dire le nombre maximal des valeurs qu'on peut ajouter. Donc, on peut ajouter moins. Par exemple, juste 2 valeurs, 3 valeurs, 4 valeurs. On peut ne pas remplir tout le tableau. Mais en tout cas, les cases sont réservées. Lorsqu'on y a besoin, on va les utiliser. Sinon, on n'utilise pas. Donc, c'est pour cela qu'on déclare toujours des tableaux qui sont assez grands pour envisager après d'utiliser ces mémoires-là. Donc, pour ne pas avoir une pénurie au niveau de la mémoire. Alors, on a dit que voilà la déclaration d'un tableau. Voilà. Toujours le type et le nom et la dimension totale. Alors, on a vu comment parcourir un tableau, je crois, comment le parcours, donc toujours le parcours par boucle, mais toujours ou la lecture c'est avec une boucle, mais toujours il faut faire la différence entre le nombre des éléments qui sont existants dans le tableau et le nombre maximal que le tableau peut stocker. Donc c'est pour cela que toujours qu'on va voir disons, le nombre une autre variable qui désigne le nombre des valeurs qui sont dans un tableau. Chaque tableau, on lui associe la variable qui indique quel est le niveau de son remplissage. On a vu aussi le type particulier du tableau qui est l'échelle de caractères. Donc on a vu 3 fonctions, je crois, qui est la longueur, comment copier, str-copier, str4 pour concaténer, et pour la comparaison. Donc, Flora a dit qu'on n'a pas encore parlé. Par exemple, string comparison. Alors, si c'est S précède T, ça veut dire que donc la comparaison se fait disons caractère par caractère. On voit le premier, si c'est égaux, on passe au deuxième. Mais si on trouve déjà que le premier, par exemple, Ali et Samira, par exemple. Alors, je sais que dès le départ, A est supérieur à S. Donc, déjà, je fais la comparaison. Alors, sinon, donc, il voit la valeur 0, c'est sont égaux. Ça veut dire que toutes les mêmes caractères qui existent sur la chaîne A existent sur la chaîne. Alors, il y a la copie, il y a 4. Alors, ajoute au plus n caractères de T à la fin de S. Ça veut dire que je spécifie combien de caractères je vais copier. Par exemple, je veux copier une chaîne qui est 200, et je veux juste 100 et le premier élément, par exemple, le concaténer. Je n'ai pas besoin des autres. Donc, je vais supposer n, voilà, je vais poser au lieu de n 100. Alors, on passe maintenant au tableau à 2 dimensions. Alors, vous connaissez donc toujours tous, donc pour les tableaux à 1 dimension, on l'utilise pour représenter des vecteurs. C'est les vecteurs en mathématiques. Alors, mais on a l'ensemble des matrices. Alors, pour représenter les matrices, on a besoin d'un tableau à 2 dimensions, qui varie au niveau des I et au niveau des lignes et au niveau des colonnes I, G. Alors, en réalité, on peut aller jusqu'à n dimensions. Donc, si tu mets juste 2, c'est donc dimension 1. Si on ne met pas les autres, c'est dimension 1, dimension 2, dimension 3, 4, etc. jusqu'à ce qu'on veut. Alors, par exemple, si on veut représenter un point dans un espace 3D, par exemple, on aura besoin, par exemple, de 3 dimensions, comme dans cet exemple-là, par exemple. Alors, mais pour les matrices, toujours on le représente par donc à 2 dimensions, on utilise 2 dimensions. Tableau de 2
dimensions. On dit un tableau de dimensions ou une matrice. C'est la même chose. Donc toujours le type, le nom, et dimension 1, dimension 2. Donc ici on a 20 lignes et 90 colonnes. Donc c'est comme ça, c'est la forme. Alors, je vais donner un exemple, par exemple, pour l'affichage d'une matrice, juste pour voir comment ça se représente. Je reviens qui déjà. C'était pas avoir trop de. Pas répéter le code. Moi, je vais l'enregistrer sur ma, par exemple, matrice. Alors, je vais supposer que j'ai une matrice, donc c'est M, donc le nom, ensuite les dimensions. Donc, ça sera pas carré, donc on dit que s'il a les mêmes dimensions, donc c'est une matrice carrée. Donc, on va pas prendre une matrice carrée, donc juste pour montrer. Donc, par exemple, ici on a 5, ici on a, disons, 6, par exemple. Alors, quel est le nombre des éléments qui est total de la matrice? Alors, c'est toujours 5 fois 1. Voici, c'est n fois n. Donc, toujours le nombre des éléments. Alors, toujours dans une matrice, il commence toujours par, c'est comme celle-ci, par exemple, on dit c'est une matrice. Alors, c'est supposons que son nom n. Alors, ici, on a les colonnes. Donc, il commence par, ici, je vais mettre i, et pour voir nadar i. Donc, i. Je vais ajouter quelques valeurs. Non, des valeurs quelconques. C'est une matrice réelle. On peut importer juste pour avoir des données cohérentes. Ça fait. Je vais le remplir. Et je vais remplir. Alors ici, donc il va 0, 1, 2, 3. Et on a le J. Le J va varier ici. J égale. Alors je vais, tant que je suis à l'heure comme ça. Alors le J. Alors, J, je vais le mettre ici. Et pour la représentation, je vais le mettre ici. Alors dire la matrice, je vais le faire à carré. Voilà, دي la matrice ديالنا. هادو سي اور لا ماتريس يعني نون با طوندر احتنا لا ماتريس. Donc je vais refaire.
Donc, format de la cellule. Donc, voilà. C'est bon. Alors là, c'est J qui va se varier. J va là. Alors J, ça y est, 4e. 0, 1, 2. Donc c'est comme les tableaux. Et qui a la différence, je fais 4 et 5. Il est en 2 dimensions. Donc, pareil, on a de la cellule هذه. Alors, on dit le code ديالها c'est كنشوفوا I شحال و J شحال. Donc c'est M donc c'est M0 0 par exemple. Je vais représenter هنا هكا. Alors عندها la valeur تما راه 0. Alors là بغيت هاد la valeur هادي par exemple. Alors كنشوفوا على I. Alors c'est 1. Voilà J c'est 2. Donc c'est 1. Donc هكا كنديرو الباركور ديال donc la représentation en mémoire ديالها. وهكا نخدمو تخدمو بها نتوما في البرويو. Donc c'est comme ça que vous allez le représenter. Donc هكا تخيلوها صافي معنا. Donc composant 0 0 0 1 0 2 0 3 etc. Donc راه بحال ليكسل. ليكسل كي عنده بي donc في لي كولون سي donc بحال كي كومونسي باغ بلا كولون عاد لا لين. هنا كونترير لا لين عاد لا كولون. دونك نقدروا نديروا لها الانيسياليزاسيون. نديروا حتى الانيسياليزاسيون. Ah, j'ai oublié, pardon, de partager. Faut parler. C'est bon? C'est bon maintenant? C'est bon? On a besoin de juste problème de connexion du coup. Alors, pour ce qu'on a là les tableaux. Donc, on a dit dans la séance précédente, on a dit que le tableau a une dimension. C'est comme un ensemble des variables sont juxtaposées, c'est-à-dire l'une à côté de l'autre. Alors, ils ont le même nom, mais juste qui diffère par l'indice. Alors, toujours, on commence son nom glacé par l'indice 0. Donc, le premier élément, c'est A0. Deuxième, c'est A1. A2 jusqu'à An-1. Parce que la taille, c'est N. Donc, le dernier élément, parce que j'ai commencé par 0, ça serait N-1. Je ne dois pas dépasser la taille. Mais, je peux ne pas le remplir. Par exemple, je peux voir un tableau juste avec 2 éléments ou 3 éléments. Donc, on imagine combien de valeurs je peux stocker. Mais en cours de l'exécution, je peux ne pas atteindre le nombre. Par exemple, je vais la table des notes pour le SFC, je vais supposer 6000. Mais en réalité, on n'a pas 1000. Mais je suppose qu'ils seront 1000. Donc, pour ne pas avoir à l'improviste, tu vas dire, ou quelqu'un qui va venir, ou des contraintes, ou le 1000 ما تكونش كافياني. Donc, الأول كنعطي واحد le nombre qui est assez grand. ما يكونش grand بزاف ولكن معقول. Donc هذا هو اللي كونسيرن لي طابلو. كلشي كيشوف. Alors, définition, tout ça des questions. Alors, les tableaux statiques à une dimension, déjà je fais un. Donc, la déclaration qui colle le type et le nom de la table, puis la taille. Donc, la valeur entre laquelle il varie l'indice. Il varie entre 0 et dimension moins 1. Alors, ici, un exemple. Par exemple, c'est une chaîne de caractères. C'est une chaîne de caractères. On fait des caractères, mais un ensemble.
parfois j'ai pas donné des exemples فيهم des phrases ou des noms كنت تعطي caractère واحد ولا des entiers parce qu'on n'a pas dit encore les chaînes de caractères comment on les stocke. Maintenant on connaît les chaînes de caractères et on donne. Alors les chaînes de caractères terminent par واحد anti-slash 0. Donc on a dans l'initialisation en général c'est une initialisation d'un tableau en une dimension ماشي خاصها بلي chaînes de caractères. On peut initialiser le tableau avec la méthode sans indiquer la taille. Il va calculer, il va allouer dynamiquement la mémoire, il va lui associer à la variable avec la mémoire. Alors on a هضرنا على هادو آخر مرة. Donc pour calculer la longueur d'une chaîne, str copy pour copier واحد la chaîne في قلب chaîne l'autre chaîne, ou concaténation, c'est-à-dire كتكون عندك جوج لي chaînes كتلصقهم. concaténation هي tu les faire jointure entre eux, tu les colles. Donc tu as S, ensuite bonjour S faire bonjour, l'autre faire salut, tu les bonjour salut par exemple. La comparaison, donc c'est la valeur, donc c'est S précède T, ça veut dire que l'alphabet, lorsqu'on fait le tri les noms, toujours commencer par A, B, deux اللي عندهم B, c'est اللي عندهم B كندوزو للدوزيام lettre. واش مور بي كاين ا ولا سي اللي كاين عنده ا يكون قبل من هذاك اللي عنده بي سي اكسترا. دونك هادي ما تبريسيت يعني في كومباريزون lettre par lettre. Ou s'ils sont égaux, ils retournent 0. هاد لي دو فالور نورمالمون سي با لا بين ديال ني كبر ولا صغار. دونك حنا اورينتيو لي شيم توجور اون شيرش واش هاديك تايغو. مع هذا كنا باغيين نديرو لو تري، باغيين نرتبوهم، باغيين نستفوهم في واحد الطابلو، باغيين اوردونيو لي زيليمون ديالهم، تكون باغيين بجوج بجوج. دونك كاين دي زالغوريثم دو تري نقدر نعطيكم حتى هو شي واحد، ولكن جو في بيان اكسبليكي. هنا ما دخلش في البروغرامينغ، مي كاين بليزيور الغوريثم دو تري. لو تري لا سي با كيكو شوز كي فاسيل ou évident. Alors, on peut copier juste n éléments, ماشي la chaîne كاملة، par str copy n و str n 4. هادو on peut حتى ما عقلتوش عليهم vous pouvez le reprogrammer، صغار ماشي شي دي فونكسيون كبارين، مي اللي مهمين هادو str lan str copy str 4 حتى ما عقلتوش عليهم ندير كوبي شين في شين ولا كونكاتيني كوم سا هكا تكتبوها بالفرونسي. Maintenant, on va passer les tableaux à deux dimensions. Alors, normalement, pour les tableaux à une dimension, on les représente par un simple tableau. Mais pour représenter des matrices, par exemple, c'est une matrice. Alors, pour les matrices, ou les tableaux à deux dimensions, donc, il y a les lignes et les colonnes. Alors, langage C, on peut déclarer des tableaux à deux dimensions, même à une dimension. Alors, c'est la même déclaration pour le tableau à une dimension. Donc, le type, le nom, dimension 1, dimension 2. Les 3 points, ça veut dire la dimension 4, dimension 5. Mais je ne gagne pas de points. Donc, telle dimension 1. Ici, par exemple, je déclare un buffer, une chaîne de caractères sous forme matrice. Donc, fait 20 lignes. 90 colonnes. Ici une matrice des entiers فيها خصها يكون le même type كلهم les cases كلهم عندهم le même type. Alors de 6 lignes et 10 colonnes. هادي par exemple 3 dimensions واحد le livre. Donc بحال لي دي باج مثلا كاين 10 عندي 100 باج وفي كل باج عندي 60 lignes et par exemple 80 colonnes. انا درت 6 باج mais ouais. Donc ça dépend de l'exemple, comment vous l'imaginez. Il y a des sujets d'imagination. Ça peut enregistrer la mémoire. Donc, pour page, donc on dit 100 pages. Il y en a remarqué la page à deux dimensions. On se marque à la troisième dimension. Donc, on a deux dimensions. كل وحدة فيهم كل وحدة فيها 100 عندها جوج لي dimensions. يعني c'est une page. Une page à deux dimensions. Alors, عندها les lignes, عندها les colonnes.
par exemple, on l'utilise pour représenter des points, enfin, un système 3D, 3 dimensions, par exemple, enfin, dans un espace vectoriel ou l'espace euclidien. Donc, je veux, par exemple, enregistrer les coordonnées, par exemple, de chaque point. Donc, est-ce I, J et K. Alors, pour les tableaux des dimensions, donc, pour l'accès, l'issue du dialogue, donc, il est accessible par 2 indices, ماشي بحال les tableaux. C'est l'indice. Alors, par exemple, خدينا هاد la case هادي في هاد la matrice. Alors, pour la représenter في langage C, donc c'est 0, 0. Donc, on ديما هادو les lignes ou هادو les colonnes. Alors, pour représenter la ligne هادي, donc c'est M, 0. La classe UDU, c'est M0, 0, comme ça. Donc, la valeur ديالها راه تما 0. Par exemple, la بغيت هاد la cellule هادي. Alors, شحال تكون؟ كنمشيو la ligne, donc c'est la ligne 1. Et la ligne 1, donc هادي جايين في الدياغونال، هادو راهم كلهم في الدياغونال هادو. هادي وهذا وهذا وهذا. هذا سي دياغونال، ça veut dire ميم انديس في لي دو كوتي. ناخدو شحال من غير دياغونال، مثلا ناخدو هذا. الوغ هذا عنده شنو 1 دو M1. ندير بشي كولور أخرى، هذا باش يبقى باين، نهضرو عليه. دونك عندو M1 لا لين، عندو 2 في لا كولون. لا فالور ديالو هي اللي كاينة تمايا، هي هادي اللي هنا، نديرها حتى هنا، هي ديك لا فالور اللي تما. دونك هذا سكي كونسيرن الباركور. دونك je vais donner des exemples. لأن des matrices كاين بجوج الحوايج، إلا كاين شي حاجة مكنقولهمش في الكور كاين راهم هكدا. دونك مثلا بغينا لا ليكتور، ماشي اش كندير هادو كنخليهم حتى هما في الاخر في البلاتفورم، يعني باش ترجعوا ليهم. باغ اكزومبل لا ليكتور بغيت نقرا واحد لو طابلو. الوغ باش نقراه خصني دونك جو دوا فيغ ان باركور، خصني ندور فيه، خص اي تغير و جي تغير. هذا شحال ديال بوكل عندنا؟ عندي واحد فور انت اي، هذا تتحرك كيف لي لين. الوغ اي غتبدا من زيرو، من الانديس زيرو، وغادي تمشي حتى ام. دونك لا طاي كبيرة هي 5 هنايا، دونك حتى لا كولون 5 حتى لا لين 5 ما توصلش ل 5. دونك حد ل 4، دونك 0 1 2 3 et 4. وهنا اي بلس بلس. Je vais faire la saisie et l'affichage en même temps. دونك هنا ندير لا سيزي ومن بعد نديرو لافيشاج. الوغ هنا دابا باركورينا لي هي لي لين، دونك بحال اللي هو تحكم فيهم. دونك بور شاك اي عاوتاني خصني ندوز في لي كولون، باركوري لي كولون. دونك بور شاك اي، يعني ملي تيكون في وسط هاد لابوك راني في اي، في واحد اي كيكون. الوغ هنا عاوتاني خصنا ان اوتر باركور. ملي كو جو دي باركور سا فو دير اون بوكل اخرى. الوغ هنا نديرو جي، ديما كنريبريزونطوهم اي جي. دونك جي الون دو اي جي حتى لا فالور اللي هنا هي عندنا 6. سي بون. الوغ هنا خصني نقرا، كيقول يقرا سا دير سي ان فير. الوغ ما ماتريس لا بوزيسيون، ماشي لا بوزيسيون جي اي ولا اي جي. دونك قلنا لي كولون لي لين et les colonnes. نقدروا نديرو جي اي، خصنا ريسبكتيو ان لي ديمونسيون، مفوتوش لي ديمونسيون، مفوتوش هذا مي هاد لا فاريبل كيفاش شونجي. ندير ا بي سي اللي بغيت في لونوم، ماشي مهم لونوم. هو ما خصوش يديباسي 5 وهذا ما خصوش يديباسي، يوصلش ل 6 ما يوصلهاش، ما خصوش يوصل. الوغ كنقدروا نديرو هنا بحال بغينا نبينو ان ايه في جو سوي اون تران دو لير كوا، نديرو دي سي اوت. لو مثلا راني كنقرا اي جي نديرو، دونك نديرها بحال شكل هكا
هاد التشكيل هذا يجي بحال كوبي. دونك ان يجي موراها لو اي، تجي واحد الفيرغول و تسد، تجي عاد تسد. دونك تجي بوغ نسدو. دونك اش غادي تجينا حنا كنقراو ليليمون هذا ها واش كاين. دونك غتجينا ليليمون اي جي، غادي يبان لنا في ليكرون. شوفو كيفاش باركورينا. الوغ جي اكزيكوتي، جيسبر ما عندنا التايلور عندنا نحسبو. دونك حلينا 60 حلينا 60 حلينا 60 وهذا يزيد. دونك لاحظوا عطاني ليليمون اللي بام 0 0. دونك نعطيو ان مثلا مشى لي الان. لاحظوا هي ما تغيرش. دونك هنا كنباركوري لي جي هي ستابل. دونك 8 باغ اكزومبل جو دوني دي فالور. دونك نبقاو غاديين حتى نوصلو ل5 حيت هي كتوصل حتى 6. دونك 5 كاينه مي غادي ما كايناش 6. دونك غادي تانكريمونطاو ندوزو للصف الثاني، لا لين الثانيه. دونك كيجيو بحال هما ان طابلو اون ديمونسيون هكا، بليزيور طابلو اون ديمونسيون محطوطين واحد فوق واحد وصافي. دونك هذا الطابلو الاول، هذا الطابلو الثاني عاوتاني نبداو فيه اون ديمونسيون. حيت حيت في لا ميموار في الحقيقه راه محطوطين هكا بلا، ماشي راهم في واحد حدا واحد، ماشي هكا كيما كنتخيلوهم حنا. دابا غير كنيماجينيوهم راهم هكاك في لا ميموار، غير في لا ميموار ماشي هكا. دونك هذا دو المهم بوغ في فيت اش في فالور وصلنا حتى لثلاثة دابا. المهم نبقاو غاديين حتى نعمرو الطابلو ديالنا كامل. راه عمر الطابلو. لو ابخي لوبليساج دونك كيفاش ما نطولهاش بزاف في الكتابة. ما غاديش نمشي حتى لهادو، نمشي حتى لخمسة ولا نمشي رغم ولا طيرها 5 ولكن نمشي نحدي 3 ونمشي واحد 3 ولا حد 2 بارك علينا. ماشي جبنا جوج لي كولون، جبنا جوج ليين وجوج لي كولون بارك عليك. هادشي جالسين تما كنكتبو. الوغ دابا درت الباركور. دونك نفس لا بوكل كوبيي نكوليها و جو في ليتيليزي بوغ لافيشاج. au lieu دابا كنت كنافيشي هاد ليليمون هكا، غنولي افيشي هاد ليليمون هذا ام ايش. دونك ندير واحد ستي اوت هنا كنافيشي هاد ليليمون. دونك نفس لا بوكل باركور جو افيشي ليليمون ام اي يجي. لو ليليمون ام اي جي جينا هذاك باش يبان واحد ليسباس من موراه، هي ندير واحد بتيت اسباس هكا. غتشوفوا واحد المشكل عاد نولي نحلوه من بعد. دونك من بعد نشوفوا شنو تعطينا هنا. دونك ليكزيكسيون دونك عندي شحال نقرا بإليمون، جوج 3 هي 6. دونك عطيني نقرا 6 لي زيليمون. انا ندير 9 مثلا 5 وماكي راه مشى، ماكي مشى 0 0 1 1 2 2 ويوقف بحال هادا بارك الله. دونك هو ماكي شنو عطاني هنا، عطاني 5 6. دونك افيشاهم لي هكا بحال اللي في سطر واحد. الحقيقة هادي راها اون لين، هادي اون اوتر لين وهادي اون اوتر لين. دونك بويسكو سو سون دي لين مع التسعات مكترجعش لا لين اوتوماتيكمون. دونك خصنا حنا قبل ما نافيشيو هادي خصنا نرجعو للسطر لتحت. وخصنا نزيدو واحد غوتور على لين. فين نزيدوها فوتخ افي؟ دونك خصنا نزيدوها قبل لافيشاج لا لين. هذا هو لا لين كيتافيش. قبل ما يتافيش على لين هنايا قبل غنديرو واحد غوتور على لين، ولا من بعد بحال حتى من بعد خدامة تنساليو لافيشاج وعاد نافي. تنساليو لافيشاج وعاد نديرو هنايا جو غوتورن على لين. دونك كنافيشي السطر الاول هنا اي جو غوتورن على لين، عاوتاني السطر الثاني اي جو غوتورن على لين. حنا غاديين دونك معرفتش شحال نونجيستخو دوزنا فيه الوقت، خصنا نفوت واحد الوقت معين.
pas, je peux enregistrer هنا ولا لا؟ On n'a pas enregistré. Alors je vais éviter هادشي. عندي شي ايرور فين هي؟ انا باقي حل جوج المرات اللي سويها سي بور صولا نحل جوج المرات وقال لي علاش. شي واحد اخر محلول سي بون. دونك وصلنا ل 33 دقيقة. جو في اريتي هذا من اللعبة من اللوحة هذا.